Azul fell-awen s umata, kunwi kennemti yettabaɛen la chaîne YouTube Étoile Amaziɣ. Ilit yid-neɣ di ttiɛad ass n 12 février ad d-iteddun di Ɛin Zawiya ɣef tejmilt ad as-yuɣalen i Ɛli Mamu, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Netta Ɛli Mamu d yiwen n umyurar n tɣiwant n Ɛin Zawiya i yewwḍen leɛfu Rebbi di lechuṛ iɛeddan. Taɣiwant n Ɛin Zawiya d les jeunes n Ɛin Zawiya bɣan ad as-rren tajmilt u ɛeggnen-d i wakken ad as-rren tajmilt ass n ssebt 12 di février ad d-iteddun. Étoile Amaziɣ, elle va répondre aussi à l'invitation-agi i d-xedmen ilmeẓyen n Ɛin Zawiya, widak ara s-yerren tajmilt-agi. U ncallah ad tilim yid-neɣ ɣef ubruy ara d-nexdem, neɣ le reportage ara d-nexdem dinna di tɣiwant n Ɛin Zawiya, deg wannar n Ɛin Zawiya. Ilit di ttiɛad yid-neɣ, ad yeɛfu yerḥem ɣef Ɛli Mamu. Tanemmirt i widak i ɣ-d-iswiban, ur tettut ara ad tekkim ɣef tqeffalt abonner ɣef la chaîne YouTube Étoile Amaziɣ, i wakken ad ɣ-ternum afud ad nkemmel deg wayen i nxeddem. Tanemmirt-nwen.